akunda basi gusenga kuko muhira baradukundisha gusenga pe na nubu baracadukundisha gusenga muhira je ari ukuntu rero ufise telefone ndaraba n'ikintu cyose ufise umwanya ndicara nkaraba guhera ku cyambere ngira gushika ku canyuma ariko maze gushika muri Burundi Film Academy naje gusanga bimwe twibaza ko dushoboye atana kimwe dushoboye kandi atana kimwe tuzi kuko ikintu cyose ni waba ushaka kumva ko kizi bisaba kuhiga wa muntu basi afise ko na notion noye akagusangiza bimwe biri muri we ngarutse nkasanga ari karafunga gasakoshi yiyegeranye ariko jewe sinigeze ndamwikeka kuko umuntu muba mukundanye ubusanzwe mwizeye sinigeze ndamwikeka navuga ati nyene karitunganya twigiranya ukagenda ugakoresha ibiganiro iki niki umuntu akaza karorera ibintu byawe urumva yafashe umwanya byamunezereye mu maso yiwe wanashaka byamunezereye no mu matwi akaca agenda dakanze sabone nukuri turabasabye cyane cyane nukuri twivuye inyuma mudukandire sabone aha amaso y'abantu abona shimira cyane koce wacu nk'umuvyeyi je ndamufata nk'umuvyeyi kuko umuntu yarinze burya ba mama bacu tukivuka baratwigisha umwana kugira agire ntatambuka abanza kwavura umwana aravura mama akazaramuhagurutsa amufata akaboko arabe ko yotambuka rero nshimira cyane koce ukuntu yagize umutima wo kuvuga ati jereka negeranya aba bana turabaramukije cyane abakunzi ba Burundi aho muri hose nibaza kumeze neza muri aho mukomeye na cyane ko tudahegeje kubazanira ibintu bigezweho kandi bitagase bimeze neza marabona imbere yacu hari umuntu kumbure ku ncuro ya mbere aje atabyoroshe na cyane dutumbirira abantu bose bariko barakurikirana filime FEU tubabwira ati Imana bahezagire kubahe imigisha n'abataraja kwikirikana musimbire kuvuga gwansoro murabe FEU muraza kwibona ni filime nziza cyane iriko yigisha cyane kumure twuma tubazane n'abakinyi babayikiyemo cyane kugira ngo bashobore kuba yagira bana batahuze na cyane uko biriko biragenda kugira ngo tujane n'igihe imbere yacu dufise umwigeme kandi umwigeme bigaragara kashagije kandi atagase cyane yaberewe imwe byataye amakuru mikuru ya mbere mu rusengero bise abashizwe kandi nkuko bisanzwe kuri Burundi reka twakira umushitsi tuci twongera tumusabe yidondera ariko dukurikirana turabakiriye cyane murakoze cyane ku batanzi ndazi ndi mushasha kuri Burundi ndabaramukije buri umwe wese mu cubahiro ciwe aherereye amahoro y'Imana bane namwe yongera bane natwe ku batanzi amazina nitwa Mujeneza Audrey nkuko yabivuze nyene no muri FEU nitwa ko nyene nitwa Audrey none ko hari abantu benshi bagiye mu bintu by'ibikorwa mbabwenge byo gukina amareresi usanga hari utuzina ngo akazina ko muri film we byagenze kugira akazina ko muri film basi ubwo gwego sindarushika ko go kuhita basi mpindura izina ariko izina ryanje niryo nashimye ko nokoresha kugira basi abatanze abariryo bamenya ko nyene ko ariko nitwa none Audrey ko haba hariho uvuga ngo ubwo nturarushika ko nk'umuntu ariko akina muri FEU ingana kujya muri ko mukina n'abantu nk'abajya hariho urundi rwego witeze kugera ko rusumba rujuriko yene Imana byose turabishimira Imana yarakoze cyane kuba yanteye iteka nkaba muri ugo rwego uri kuravuga ariko basi iyo ukiri hasi ntibisaba yuko wohita uhindura amazina kuko deja nta n'iryo baba basanzwe bakuzi ko biba bisaba uhere kuri rya rindi nyene giwawe hama bamaze kurimenya ubahindurire cyane gose weravuga ati hari gihe nzohindura nkitwa ibyo bitwa amazina y'ubuhiza y'akazi ibintu nk'ibyo bivanye n'ibyo nzoba ngezemwo ndimwo nkabona birakenewe nzohindura nta kibazo cyane gose ni Audrey niki gicamuranze mu buto bwiwe ikintu candanze mu buto bwanje nakuze ndi umuntu akunda basi
gusenga kuko muhira baradukundisha gusenga pe na nubu baracadukundisha gusenga muhira. Sasa mu buto bwanje ikintu candanze hakuru kubaha abantu no kubahiriza. Kubaha no kubahiriza sico kimwe. Kubaha abantu no kubahiriza nivyo bintu nubu kugeza n'isaha nkigendera. Byo bindanga. Ko numva bikaze. Ego iki kintu rero tumaze kukubona muri FEU uje tubona tukubona nk'umunyamwuga yabijemo kamenga. Wabitanguye kuva kera. Iki bintu byo gukina amareresi wabyakujemo gute? Wabitanguye gute? Ibintu byo gukina amareresi ubwanje navyiyumviriye kuva kera. Kuva nkiri muto cyane narakunda kuja mu buntu bw'ubukino. Hari nk'ukuntu wasanga nko ku ma eglise habaye nka Noel bakoze utuntu tw'udukino nkumva ko ntabayemwo numva yene menga nta na Noel yoba yabaye. Canke nko kwishure nka harya umwaka uheze w'ishure barategura fete ugasanga harabaza gutamba, harabaza kuririmba, harabaza gukina. Basi numva muri jewe nguma shaka kuba mwabo bantu nkumva ko ndabikunze cyane pe. Rero ibintu byo kwisanga gukina ROUGE gusa usivye yuko ntatanguriye muri ROUGE hari ahantu natanguriye hino gusa ndazi ntibabamenye cyane. Hari kwa Stone apana Stone urya bazi nubu wanditse kuri YouTube yo channel ni Stone Greatest Films. Kuko ugiye ko urasanga mu nyabuntu nabonetsemwo nyabukino ariko nyene byari byo hasi nta bumenyi twabikorana. Hama kugira nisange muri ROUGE nivyo ndiko ndavuga. Je ari ukuntu rero ufise telefone ndaraba n'ikintu cyose ufise umwanya ndicara nkaraba guhera ku cyambere ngira gushika ku canyuma. Rero nariko ndaraba kuri Facebook ndaba nyene ibintu bigiye bitandukanye nza mbona kuntuze ya solo itangazo rihamagaza abantu bifuza kwiga ibintu bijanye na filme. Ndavuga ati ibintu byo bari byo canke ni bene babantu babesha kugira barye amahera abantu usanga ni babantu babescro bashaka kutubesha. Mbona hariko ni nimero ngo turungike ngo amahera yo kwiyandikisha. Basi ndavuga ati ibi bintu ndavyizeye inimero naciye ndazikurako. Aho nyene candagira za registra hama canda mu telefone. Kwanza mukuru wanje niwe yaciye ambwira ngo wewe rero ngugira wibwe. Canamubwira je n'ukuri ndizeye n'ivyo avuga ati wewe urizera n'ibitabaho ko biba tirindira bakwiba. Nanje rero canda mu telefone twicaranye na mukuru wawe cavuga ngo kandi no mwijwi nyene niwe ngo yaniwe ngo canke baramyiganye kuvuga. Cavuga ati nawe ntaya mahera si menshi tuyahomvye siyo twoba twarahomvye mu bintu byose. Arampa umuco hama ndiyandikisha baraduha itariki yo kuja gutangurira ko kwiga. Ego ca turiyandikisha kwiga muri Burundi Film Academy. Ndiga muri promotion ya gatatu. Ego turiko turiga yene baducaguriye aho twariko turiga. Niko rero kwisanga muri ROUGE cyane gose. Vyaciye muri Burundi Film Academy. N'urugendo rutari ruto cyane gose. Ego dushaka kumenya ukiri muri Burundi Film Academy. Ego nicaye ciza wabonye muri Burundi Film Academy anatanda yuko musohoka nk'abantu bahije bahawe impamya bumenyi. Okay. Iciza nahabonye nuko twebwe tukiri aho handi ndakubwiye hatandukanye twaba tubona ko menga ibintu turiko turagira turabishoboye. Ibintu turiko turagira turabizi. Ariko maze gushika muri Burundi Film Academy naje gusanga bimwe twibaza ko dushoboye atana kimwe dushoboye kandi atana kimwe tuzi. Kuko ikintu cyose ni waba ushaka kumva kukizi bisaba kuhiga wa muntu basi afise ko na notion ntoyi akamusangiza bimwe biri muri we ukiga
basi ciza nuko twahigiye byinshi bigiye bitandukanye hari ivyo twibaza twasanze atari ko bimeze iciza nuko turiko dukora ibintu twize batwigishije dufitiye igihamya yuko ati iki kintu ndiko ndakora ndisi neza yuko ari ico ego ni byiza ko umuntu agira ubumenyi ni byiza ko umuntu abaho hari icazi avuga ati ndirata iki kintu cyane cyane ko usanga ibi bintu umuntu abyize ariho abitumbereza cyane gusumba ibindi byose ushaka kumenya ubwo rugendo rwo muri Burundi Film Academy ego namba mwisanze mugeze muri FEU kumbure iyo umwarimu ariko arigisha abana agenda bigenda yihweza kumbure na cyane cyane ko bavuga ati inyandiko ngo ni icagura umuntu cyo usanga iragucaguye ni filime nziza cyane yitwa FEU dushaka kumenya uravye ahigeze wosangiza abantu inyigisho iyahe we wakuyemo nk'umuntu yayikiniye okay hamaje n'inyigisho nosangiza ku bantu abayikurikirana n'abatayikurikirana turabatumiriye kuja kwiraba kuri YouTube kuri channel ya Nsoro ego hama bayikurikirane je nk'inyigisho ubwanje no basangiza hari nk'ukuntu je nka hore mfisemwo mvuga kuyi wanje hari nk'ukuntu usanga muvukana muri abana benshi muri famille ugasanga urafise bakuru bawe b'abahungu rero umaze kugira abakuru bawe b'abahungu wewe honyene uri umukobwa bawumva nyene kuri hasi iki ego hama ukaca usanga uri wa mwana muhira ntibaguha umwidegemvyo ntibicara basi bakuyagisha bakubwira ati ibintu bimeze uku nukukubwira ati ibi bintu nibibi kugisha inama iki niki kandi hajya kubaho udafise umuvyeyi ni ikintu gikomeye cyane uri umwana udafise umutima wosanga wajanye na nyabahururu kaja mu bindi bintu bidakenewe abayiravye barabonye ukuntu papa aduhinduraniriza abavyeyi jewe umuvyeyi wa mbere kuva mama yitavye Imana umuvyeyi mama Laki nari ndamumenyereye kandi wewe nyene yampaye impanuro nk'umuvyeyi umwidegemvyo iki ariko papa ukuntu yaciye ajya gutora uwundi mugore w'umujene wewe nyene n'uwikirori yego n'uwikirori azari uwikirori je waranyihera umwanya wo kwitemberera wa wundi yarambwira ati umukobwa wo kuguma muhira kamanuri ariko ujya wambwira ati wewe genda kizira kurenza amasaha gusa ego si byiza ko umwana umuzirika ariko ukaraba n'uwo mwana uri kurarungika uko ameze kurabona anyihereye umwanya agiyo naca nigira kwirabira umukunzi wanje umwana atarakwiza imyaka 18 ego biba bikwiye basi kumenya nk'ibintu mwebwe abavyeyi basi mubwira abana banyu bokwiye gukora imbara hagiye ukamuha impanuro ibi bintu ibi nibi ntibikenewe ego ujya mu mama yarampanu yarambwira ati je ndaguhaye umwanya simba ndaguhaye umwanya wo kuja mu bindi biki ariko umwana akiri muto nka jewe nyene muri FEUge biba bikwiye yuko yaba bo tuvuka abo muvukana bakuba hafi bakakuyagisha ntibarabe ngo nuko bagusumba ngo ari bakuru bawe b'abahungu bakakuyagisha bakakubwira ati ibi nibi rero mushiki wacu ni vyiza canke ibi nibi ni bibi nk'impanuro rero nobaha abana nk'abo usanga bafise bakuru babikini nimuce mubona ngo ni kubera ngo bakuru banyu ngo batabitaho b'abahungu babakarira iki niki namwe muce mujanago ngo nanje goko yarinze agira kijya ngo nanje nzogira iki canke ucuzuragenda ku nguvu biba bikwiye yuko nawe ubwawe muri wewe wikontrola ukamenya uko wenyene witwara utarinze kuvuga ati ngo ni mpaka ngo bajya ngo bakuru bacu ngo bazi je nico numva no babarira ego urazanye umusheri wawe turabuze decoder bavuze ko sheri wawe ari we yayitwaye hajya ahantu wabyifashe mu gute mu nyuma bigaragaye ko twasanze yatwaye Laki idanda basi rero hajya ahantu nyene urumva biba bigoye jewe muhira tukibura decoder nawe
umuntu wese yayiravye yarabonye ko nagiye muri chambre kwishanja ngarutse nkasanga ari karapfunga agasakoshi yiyegeranye. Ariko jewe sinigeze ndamwikeka kuko umuntu muba mukundanye ubusanzwe mwizeye. Sinigeze ndamwikeka navuga ati nyene karitunganya twigire. Hama tumaze kugenda rero acaragira. Tugarutse niko kubura iryo dekodere mwijoro kandi urumva nuwayivye nawe ko ari we yaciye yitanganiza kuza kwivugisha ngo ariburishije dekodere. Waheruka kugura buti. Rero hajya numva jewe sinanavyiyumvira ko yoba ari we yoba yayitwaye. Mugabo zamu bakivuga ati zamu niwe yaba ari ngaha. Ashe nubwo wowe urinde ucuhite uvuga ati nukuntu zamu twamuciye ko tumukimbira kuri protaye. Tagira bivuge. Urabona zamu nawe yankoreye ko yaciye atera bivuga. Rero hajya jewe ukuntu niyumvise zama kimara kuza bakaca bambaza ati ico yarase mu gasakoshi wewe wakibonye. Naciye subiza ubwenge inyuma candibuka kwa kuntu nasanga ari karagapfunga nanje amakenga ntiyari guhera. Ati byoshe kugasanga nivyo tibasi je ni mumbabarire nye nta muntu nzosubira kuzana ngaha. Ego wewe bitoroshe bigoye kwakira kuko nawe gusopa sheri wawe urumva nawe usanze naho wocu umwikiye kugonye urumva kumusopa bibabigoye cyane. Ego tuve muri FEU gatonya tugaruke muri Burundi Film Academy. N'umuryango munini uri kurakwiza abantu batari baki. Ego Burundi Film Academy uyifata nk'iki mu buzima? Burundi Film Academy jewe ndayifata nk'umuryango. Ni famille yanje. Cyane ko ariyo irikira niyo yanyibarutse muri make mwibi bya filme. Ni irikira iranshira aha amaso y'abantu abona. Shimira cyane koce wacu nk'umuvyeyi je ndamufata nk'umuvyeyi. Kuko umuntu yarinze burya ba mama bacu tukivuka baratwigisha umwana kugira agire ntatambuka abanza kwavura. Umwana aravura mama kazaramuhagurutsa amufata akaboko arabe ko yotambuka. Rero nshimira cyane koce ukuntu yagize umutima wo kuvuga ati jereka negeranya ababana. Ni benshi vraiment bafite impano ariko bakabura ahantu boyigaragariza. Bara yaragize ico ciyumviro tireka negeranya ababana tugire ahantu baza baragaragariza impano zabo ntizibagumemo. Ndamushimira cyane nk'umuvyeyi wacu kuba yariyumviriye ico kintu. Nako ndavuga ati ndayifata nk'umuryango kuko nahungukiye inshuti nyinshi cyane ko benshi bumeze nk'umuryango. Ego shima cyane ko ari famille nta bindi. Ego cyane gose aho wacidushiramo umuntu witwa coach nkansoro nawe umufata iki mu buzima bwawe kumbure tuvuye muri Burundi Film Academy? Mu buzima busanzwe atari muri Burundi Film Academy jewe hose ndamwubaha kuko namumenyeye mu bya filme aranyigisha ampa ubumenyi birenze ko Imana imucamwe imukoreramwo ampa ico nokora mu gikorwa ciwe. Ndamushimira cyane je nkomeza kumufata nk'umuvyeyi wanje cyane gose. Ni giki wamwigiyeko gishobora kuzogufasha mu buzima nka Audrey? Je nk'ikintu bwanje ndamwigirako kutitaho ibintu byo hirya no hino, kudacika intege, gukora mpanza amaso ibiri imbere. Ego murakoze cyane. Ego muratubwira ibintu babege bitandukanye. Ni Audrey tuzi nk'umukinyi w'imena niko bavuga muri FEU. Kandi ariko abikora cyane, abikora neza kandi ariko abyitwaramo neza. Ego FEU inyuma yo gukina muri FEU hari ahandi hantu maze gukina kumbura mu zindi filime zasanzwe zo muri Film Academy? Yego hariyo ndiko ndakinamwe ariko nitandukanye na Burundi Film Academy. Basi usivye ko atari ya coach ni y'umuvukanyi wacu gusa ntiraja habona bazoyibona. Nihagira ko bayibamenyesha bazoyibamenyesha iriho yo nzogaragaramo cyane gose. Ego murakoze cyane mama tubwira ibintu bigiye bitandukanye na cyane cyane by'inkora mutima. Ego mu kurangiza ikiganiro ego nibaza ko bagiye tuba twavuze bitari biki
niyahe impanuro kumbure woha abari badukurikirana kuri ROUGE Burundi na cyane cyane abo mukora umwuga? Okay, abantu bariko baradukurikirana kuri ROUGE Burundi, ikintu numva nababwira cyane burya abasha no kuri biragoye, urabona gufata umwanya ukagenda ugakoresha ibiganiro iki niki, umuntu akaza akarorera ibintu byawe, urumva yafashe umwanya byamunezereye mu maso yiwe, wanashaka byamunezereye no mu matwi, akaca agenda adakanze sabone. Nukuri turabasabye cyane nukuri twivuye inyuma, mudukandire sabone, bibaye ngombwa murayikinge, share na comment, muzoba mukoze cyane gose. Yego nk'akantu notekera abantu dukora bimwe mu bijanye na filme, ico noba bwira cyane no batumirira no kudacika intege, kuko iyo ucitse intege ibintu byose biranga, kandi ikintu nyamukuru twizerere mu Mana, kandi Imana iri mu bantu, twizere yuko nibidahari byose bishoboka kubw'Imana, kuko nitwakora ibintu nk'abana b'abantu twe twiyobora ubwacu twebwe nyene ntacyo tuzoshikako, ariko twizeye Imana tukongera tugakora byose birashoboka. Nibaduci intege, nibabaci intege ngo filme na mahera arimwo na kiniki, nimushindiriye mwebwe kuntuze impano yanyu mufise, kumbure nta umenya ejo hiwe aho hazoba hageze, ushobora no gusanga ubuzima bwawe buzoca mu iyo filme nyene. Rero ntibaguca intege ngo wumve ko ukwiye kubireka, ahubwo bajya baguca intege, fata ko aribo bariko baragutera ingufu. Nico nobabwira, murakoze. Yego, reka tubashimire cyane. Yego, nizere ko nitwongera kubarondera muzotwita cyane kujyanye nitwabigenje. Yego, murakoze cyane. Reka dushimire abakunzi bariko badukurikirana kuri ROUGE Burundi, dushimira n'abakunzi ba FEU, dushimira n'abakunzi ba Nsoro, dushimira muri rusange abakunzi ba Audrey. Yego, twamuzanye. Dushimira ego abantu bose bakora filime y'u Burundi, mukomeze guhezagirwa, mukomeze kuyiraba mwiteza imbere, kumbe n'abafise imifungo bayidutamo kugira ngo ibikorwa bishikare kugenda neza. Ego, reka tubashimire, ngira tuzoba dusubira na kabayi.